Экии, хүндүлүг көрүкчүлер, «Студия 108» деп дамчыдылганы көрүп тур силер. Бөгүнгү төгерик столувустуң темазы Тываның эр хиндиктиг чонунуң арагаже сундугуп турары, ону болдурбазы-биле мөзү-шынар кижизидилгезин чорудары. Көрүкчүлеривиске аалчыларывысты таныштырыптайн. Тыва Республиканың Дээди Хуралының депутады Эрес Күнзен-оолович Кара-Сал. Экии, Эрес Күнзен-оолович. Экии. Тыва Республикада сайгарлыкчыларның эргезин камгалаар бүрүн эргелиг төлээ Ринат Чадамбаевич Ооржак. Экии, Ринат Чадамбаевич. Тыва Республикада коррупцияга удур комитеттиң даргазы Аяс Май-оолович Чудан-оол. Экии, Аяс Май-оолович. База Тыва Республиканың Арзылаң мөгези, хөй-ниити ажылдакчы Айдемир Владимирович Монгуш. Экии, Айдемир Владимирович. Эрткен үндүрүлгевисте сагындырыптайн, Тываның херээжен чонунуң арагалаар чоруу, ооң түңнелинде хөй ажы-төлдүң ада-иезиниң кижизидилгези чок артып турарының дугайында чугаалашкан бис. Арагалаар, ажы-төлүн каапкаш, арагалап, тояап чоруй баар адалар база бар. Ринат Чадамбаевич, силер Тыва Республикада чоннуң оолдары хөй-ниити организацияның удуртукчузу болганыңардан, ындыг адаларны, уругларның кижизидилгезинче ээй көрүндүрер ажыл чорудуп турар силер бе? Экии шупту. Ынчап кээрде болза, чоннуң оолдарының удуртукчузу дээр шын эвес апаар. Мен дээрге анаа бир хөй оолдарның бир кежигини болуп тур мен. Ынчангаштың удуртукчу деп чүве шын эвес апаар. Ынчангаш ону бичии эдип дедим ийин. Бирээде, ийиде болза, бистиң Тывада болза 2017 чылдан эгелээш шимчээшкинивис эгелээн. Ол шимчээшкинниң кол айтырыы дээрге бүдүн Тывада арага деп, бо арагалаашкын деп сорукту черле соксадыр дээш, ол шимчээшкинни эгелээн болуп тур бис. Эң эгезинден эгелээш хөй-хөй бүдүн республиканың аңгы-аңгы кожууннарының ол улустары демнешкештиң, шупту аңаа арагалаашкынга удур базымнарны кылып эгелээн. Чижээ болза, бо садыглар хоойлу-дүрүм үреп, суррогат арагазын, меге химия бүдүрелдиг арагаларын садып турар, ону соксадырын кылып эгелээн бис. Оон даштыгаа ында арагалап, улус дыжын үреп, ындыг арагалап турар, дүвүренчиг байдал тургузуп турар улустарга удур база базымнар кылып эгелээн бис. Чүге дээрге эң кол базым дээрге даштын ол арагалаашкын соксадырындан дээш ынчаар бодап алган бис. Ынчангаштың бо ында силерниң чугаалааныңар ышкаштың, эр хиндиктиг чонувус амдан эгелээштиң таптыг бодангаштың, келир үевис, чуртувус, чонувус дээштиң ынчаар бодангаш, бүдүн республикага бо арагалаашкын деп чорукту ыяап соксадырын ынчаар кыйгырып турар бис. Четтирдим, Ринат Чадамбаевич. Бичии чижек кылдыр статистика сан-чурагайларын чугаалаптайн. Тыва Республиканың эдип чазаар колониязында болгаш СИЗО-да июль 1-ниң көргүзүглери-биле 1966 эр кижи хоругдалда олурар. А ол дээрге бир дугаар кем-херек үүлеткен улустар мында Тывада артып каан, а соңгаар Россияның колонияларында бо Тывадан олурар оолдар моон каш-даа катап хөй. Өлүрүүшкүннер, бижектежиишкиннер саны эвээжевейн турар азы чок болза көвүдеп-даа турар деп болур бис. Силер мооң мурнунда эрге-хоойлу органнарынга ажылдап чораан хоочуну-дур силер, силерге айтырыг, бодалыңар кандыг ирги? Четтирдим улуу-биле. Ам болза бир чылда ам 80 муң херек болуп турар дээйн. 8000 херек болуп турар, ол ам 8000 ажыг. Ынчап кээрге ам оларның колдуг кезии дээр бе, 60-70 хуузу мурнунда шилиндирип чораан улустар херек үүлгедип турар. Оларның иштинде база ам где-то 60-70 хире хуу кижилер болза ам эзирик байдалдыг, мурнунда шилиндирип чораан улустар херек болза үүлгедип турар. Ам оларның ам кол кезии болза эр улустар болуп турар. Ындыг. Ам бир эвес кемни херектиң чурагайынга чугаалаар чүве болза, 2001 чылда бир эвес алыр болза, 10 чыл бурунгаар алыр болза, база-ла кем-херектиң деңнели дээр бе, саны болза база-ла 8000 ажыг турган ийин. Ам болза эрткен чылын база 8000 ажыг болуп турар. Ам бо чыл, то есть бо чылын база 4 хире муң болуп турар. Ам ол чүл дээрге кемни херектиң саны болза эвээжевейн турар. Ам ынчалза-даа онза аар херектерниң болза саны болза эвээжеп турар. Дем болза мен чугаалап турарым болза ниити херектерниң дугайында. Ам онза аар херектерниң болза саны эвээжеп турар, чижээлээрге болза 2001 чылда болза бир чылда 200, 300 хире өлүрүүшкүн болуп турган ийин. 200, ол санны бодап көрүңер даан, кайы хире хөй-дүр, 200, 300 дээрге. Ам оларның иштинде өлүрүшкүнге хамаарышпас база кижиниң амы-тынынга кадыынга хора чедирген түңнелинде кижилер өлүп турар херектер база бар. Ында база 200 хире. Ынчап кээрге чүгле өлүрүшкүн херектеринден, шак мындыг ол аар хемдээшкинден болза чартык муң кижи болза өлүп турган 2001 чылда. Ам бир эвес эрткен чылды чугаалаар болза, ол сан чурагай болза 2-3 катап эвээжей берген. Чижээлээрге болза өлүрүшкүннер болза 80 хире ажыг бе, 100 хире санның иштинде болуп турар. Ынчап кээрге ол кадыкка аар кемниг херек, аар болза хораны чедирген түңнелинде болза өлген кижилер болза 40 хире кижи чок болган болуп турар. Дөмей-ле база эвээш эвес чурагай, ынчалза-даа болза бир эвес ана ону шынын дөмей-ле демдеглээр апаар, аар херектерниң болза саны эвээжеп турар. А ниити херектерниң болза саны дең болуп турар. Ынчалза-даа бар шийген 2007 чылдан 2014 чылга чедир болза кемниг херектерниң болза саны шуут эвээжей берген турган дег. 30 хуу чедир бады берген турган. Ам ол чүл дээрге, бир дугаарында кемниг херектер дээрге республиканың, регионнуң, чурттуң болза социал-экономиктиг байдалындан болза дыка хамааржыр болуп турар. Ол үеде болза 2007 чылда болза 2014 чылга чедир болза экономика болза сайзырап турган, Россияда дем долларның өртээ болза база бедик турган, оон соонда нефтиниң өртээ база бедик турган, бир баррель нефтиниң. Ынчап кээрге оон соонда 2015 чылда бар шийген ол доллар өртээ өскен, нефтиниң өртээ база баткан, ынчап кээрге болза оон эгелээштиң, 15 чылдан эгелээштиң болза кемниг херектер база көдүрлүп эгелей берген. Ам онза аар херектер эвээжеп турар ындыг, ынчалза-даа ниити херектерниң саны хөй-даа болза бар шик, оларның хөй болуп турар. Ынчалза-даа оларның иштинде болза сөөлгү үеде дыка хөй херектер болуп турар. Чүл дээрге эзирик чолаачылар. Эзирик чолаачылар ол болза мен ам каш чылда чоор, бо 14 чылда чоор, 15 чылда чоор, частып болур мен. Ойду болза кеземче дүрүмүнче болза, чаа болза, чүүлдү болза киирген турган, эзирик чолаачыларны болза ийи дугаар бис туттуруп аар болза, ол эзирик чолаачыларны болза кемниг херекке онааштырып болур деп. Ынчап кээрге шак ол чаа хоойлуну болза киирген түңнелинде эзирик чолаачыларны кемниг херекке онаап турар. Ынчап кээрге ДТП-лер саны база көвүдеп турар. Бис ам Россияда болза бир дугаар черде туруп турар бис. Чүгле ДТП-лер эвес, өлүрүшкүннерде база бир дугаар черде туруп турар бис. Ам чүге дизе, чүге ындыг дээрге ам статистика, ол сан чурагайны санаарда болза 100 муң кижиге санаар-ла ындыг а. Ам өске регионнарда болза миллион ажыг, там 2 миллион, 3 миллион дээн чижектиг болза, бисте болза 300 муң ажыг кижи. Ынчап кээрге болза, ону ынчап кээрге санаптарга, болза дүүштүрүптерге болза, бистиң санывыс болза көвүдеп турар ындыг болуп турар чүве. Ынчап кээрге чогум мен ам өске регионнарга ажылдап чораан болгаштың, Томск, Кемеровская область, ол регионнарга ажылдап чораан болгаштың, чогум ана бодум деңнеп көөрүмге ындыг чор дейн. Кемниг херектер кайда-даа болуп турар. Ол Россияда-даа база болуп турар, база-ла өлүрүшкүннер, күштээшкиннер дээштиң, оон соонда база эзирик байдалдыг база улустар болза халбаап-ла база арагаже сундулуп турар болуп турар. Ам ол дээрге бир дугаарында чүл дээрге, ам улустуң колдуу кезип чурттап турар байдалы болза пенсиялар, пособиелер чурттап турар. Ажыл-агый чок болуп турар. Ам Тывада болза кол чугаалаан болза 20 ажыг проценти кижи болза ажыл-агый чок болуп турар бис. А Россияда болза ортумак деңнел болза ам где-то 6 хире хуу деп болур аан. 6 хире, 10 хууга чедир ындыг, чүге дизе аразында мынчап турар, чүге дизе ковид дээштиң база улустуң саны көвүдей берген. Ам бир шынап хынай бээр болза, ол сан база дыка көвүдээр. Ынчап кээрге кол чугаалаан болза мында-дыр ийин. Ол кемниг херектерниң көвүдеп берер чүүлү болза. Ам силерниң дем ол айтырыыңарга болза мындыг хараадан бериптейн шуңа, дем ол эр кижилер чүге кемниг херекче сундулуп турар дээрге. База чаа чугааладым. Бир дугаарында мээң бодалым болза, эр кижиниң болза хей-аъды баткан, оон соонда чүге дээрге ниитилелде эр кижиниң туружу быжыг эвес болуп турар. Ол дээрге шаанда СССР үезинде болза, көрүңерден, эр кижи улустар болза, дыка хөй эр улустар болза, ам шупту дээди эртем четкиштавас болган ындыг а. Ам дээди эртем чеде албаан улустар болза, колдуу кезии чолаачылар, там трактористтер дээштиң көдээ ажыл-агыйга, колхоз, совхозка, фермаларга специалисттер-биле ажылдап турган чүве. Ийе, ынчалдыр ажылдап чораан. Ам болза бо үеде болза ындыг ол тудуг база дыка хөй, тудуг салбыры дыка сайзырап турганы болгай. Ынчап кээрге ам болза ол байдал болза ам билдингир, ам силер боттарың көрүп турар силер, ам эвээш колхоз, совхозтар, көдээ ажыл-агый чок. Көдээ ажыл-агыйның чок дээрге ханы шын эвес, ам чок, ажылдап турар, ынчалза-даа ооң мурнунга бодаарга дөмей-ле ам эреңгей чоруп турар. Ынчап кээрге хөй кезиинде эр улустар болза ам ажыл-агый чогундан болза кемниг херектерни үүлгедип турар, ындыг болуп турар. Оларның бир талазында болза ам көрүң, дем чугааладым чоп, 60-70 кижи бир чылда болза, мээң сактып турарым болза, бир чылда 2000 хире кижи хосталып кээп турар ийин. Бо эдип чазаар колониялардан 2000 кижи хосталып кээп турар. Ам улустарның башкы колдуу кезии үнүп келгештиң ажыл-агыйже кирип шыдавас. Ажыл-агый чок. Ол улустарның болза кирер чери чок, төрел-дөргүлү, чамдыктарын болза хүлээп албас. Ынчап кээрге ол улустар ол-ла хевээр деп чоруп тургаштың, катап-ла кемниг херекти үүлгеткеш, ынчаар кирип турар болуп турар. Шак мындыг болуп турар. Оон аңгыда бир чылдагаан болза, бистер болза тыва чон бир дугаарында, оон Россияда чон болза колдуу кезии банкыларның ана бирээзи кадыы-биле чугаалаар болза кулдары болуп турар бис. Тывада болза ам эрткен чыл болза 2 миллиард ажыг кижи өрелдиг өре болза төлеп турар хөөкүйлер. Хөй чээлелер ап турар шей бис. Хөй чээлелер, ийе, микрофинансовый организациялардан дээр, ам орустап чугаалаар болза, бичии эвилелдерден улустар болза шуут хөөкүйлер ам ажы-төлүн азыраар дээштиң, школаже киирер дээштиң, азы чок болза аъш-чем садып чиир дээштиң, дээн чижектиг хөмүр садып аар дээштиң болза, хөй-ле, хөй-ле чээлелерин ап турар. Ынчап кээрге улустар болза бөгүн өре-ширелиг. Ам өре-ширелиг кижини канчаар ам билир-ле силер. Пенсиязын алгаш баар, пособиезин алгаш баар, приставтар таварыштыр алгаш баар. Ам харын хоойлу киирип турар, ону оон болза акшаны ап болбас деп ындыг хоойлу киирип турар. Ынчалза-даа база колдуу кезии ындыг болуп турар. Ам бажыңын, садыг бажыңын алгаш баар. Шак мындыг байдалда улустар ам канчаар чурттаарлар ынчаш? Ынчап кээрге чүгле кудумчу чемненир апаар. Ам кудумчу чемнене бээрге-ле ам дедир ол кижи эргип шыдавас, ындыгга берге. Ам күрүне деңнелинде бирээзи алыр чүве болза, ол-даа болза удур кандыг-даа ындыг ам чүү дээр чүвел, инструментилер болза эвээш болуп турар. Чогум болза Тываның республикада болза чогум анаа чугаалаар болза программа бар аан. Арагага удур демисел дээштиң программа бар. Ынчап кээрге ол программаны болза мен өөренип көрүп турган мен. Ол программа колдуу кезии анаа ынчалдыр ап кээр болза, ындыг-ла улуг-ла ындыг дээш чок болгаштың колдуу кезии саазын кырында-дыр. Саазын кырында. Ам бөгүн ам бомж кижи азы чок болза арагачы кижи кайнаар кире бээрде, кайнаар кирип шыдавас. Чүгле болза Кызылда болза тур када социалдыг там төптерге турлар. Дем хияхан ол төптерже, там реабилитационный төп дээр ийик бе, дем ол кижиниң болза эргезин тургузар. Ол төптерже эзиртип тургаш, кезек када киргеш, дораан үне бээр. Ынчап кээрге ниити мындыг бо байдал болза, ол болза эреңгей чоруп турар. Ынча күрүне-даа деңнелинде, ниитилел-даа деңнелинде ындыг болуп турар. Тес кысказы чугаалаар болза, шак мындыг болуп турар. Чаа, дыка хөй чылдагааннар чугааладыңар, ийе, четтирдим улуу-биле. Эрес Күнзен-оолович, силер бистиң бо хуралда социал комитеттиң кежигүнү болуп турар силер. Кады чурттап орар эжинче, чоок улузунче күш төгээр, хол дээр ындыг чоруктар база бар. Ону орустап ам домашнее насилие деп турар бис. Ол талазы-биле кандыг профилактиктиг ажылды чорудуп болур ирги азы кеземче херээнге ол статьяны, ол чүүлдү киирзин деп ындыг бодалдыг силер бе? Бо хүнде мен бодаарымга, ол айтырыгны федералдыг Госдума, чеди дугаар созывтуң Госдумазы чеди-даа катап киирген ол хоойлу дугайында, домашний насилие дугайында хоойлуну киирген. Ол хоойлу бөгүнде ам-даа хүлээттинип албаан. Ам колдуу кезиинде бис бо ниитилеливисти эскерип көөр болза, чылдагааннары-биле демисежип турар бис. То есть последствиялары-биле демисежип турар бис. Ам чылдагааны-биле, причиназы-биле демисежир болза эки. Ынчап кээрге бир дугаар очурда мен бодаарымга черле причиназы дем чугаалады, Айлолуш база чугаалады, ам колдуу кезиинде бүзүрел деп болур чоп. А бүзүрелди кажан эгидип аар деп бодаар дээрге, бир дугаар очурда мен бодаарымга ол институттар турар. Ол институттар дээрге кандыг дээрге, бир дугаар очурда ол шынчы выборлар, чон, шынчы суд дээштиң. Ындыг чүүлдер турар ужурлуг. Хурал дээштиң, шынчы хурал дээштиң. Шупту ол чүүлдер эки ажылдап турар болур ужурлуг. Ол чанын бистер ам ниитилел шын шиитпирлерни тып ап болур бис. Бөгүнде ол ону чедерге профилактика ажылын болза, бөгүнде анаа частности бо Тывага болза чугаалаар болза-даа, профилактика ажылын бичии көвүдедир болза эки. Чедерге телевизорга социальный ындыг роликтер көргүзер дээн калган. Ооң соонда чедерге ол бо өске кижиниң терпимость дээрге, өске кижиниң мнениезин черле дыңнап билир болза эки дээштиң ындыг хевирлиг. Сенден өске мнениелиг кижи дээрге-ле, ындыг бодалдыг кижи дээрге-ле дайзын эвес деп, ону билиндирер болза эки улуска. Ынчап кээрге ооң соонда подростоктар, молодёжьту дыштаныр үезин шын кылдыр кылып бээр болза эки. Ол улустар каяа бир черге дыштанып билир, культурлуг дыштанып шыдаар черлерден кылып бээр болза эки. Ындыг чүүлдер кылып бээр болза, ол насилие хамык чүүл база эвээжээр. Ол улустар бодунуң энергиязын база шын ажыглап билир боор. Ынчап кээрге ооң соонда бир талазында чугаалаксап турар чүүлүм дээрге бо соңгулда органнарын болгаштың күрүне органнарында хөй кезиинде кыс улустар база көвүдээр болза эки деп бодаар чоп. Чүге дизе бөгүнде хуралда ам чеди херээжен кижи ажылдап турар. 32 кижиниң аразындан ол база ол чүүл эки деп санап болур. Ынчалза-даа мен бодаарымга черле көвүдээр болза эки. А ооң соонда бо хүнде билир-ле болгай силер, бо соңгулдада база херээжен улустар база Тывада киржип эгелээн улуг ол чазак даргазынче даан кордакчылар кылдыр киржип турарлар. Ол база эки чүүл деп, сигнал деп мен бодап турар мен. Ол чүүлдер шупту ниитизи-биле ниитилелде бо кем-херек үүлгедиишкиннерин база эвээжедип болур. Бүзүрелди эгидип болур. Ынчап кээрге оон дем ол бо ам дөмей-ле исследованиелерни кылыр болза эки. Исследованиелерни кылгаштың, бо ам чылдагаан кылгаштың, оон соонда мераларны хүлээп аар болза эки. Ана шупту кол информацияны төндүр чыгбайн шиитпирлер хүлээп ап турар деп база билип турар кижи мен. Амдыызында колдуунда ындыг деп билип тур мен. Эрес Күнзүн-оолович, четтирдивис, ийе, солун саналды киирип турар улустар-дыр силер. Айдемир Владимирович, наркотиктиг бүдүмелдер садып-саарар кеземче херектери дээш хөйү-биле аныяк оолдар хоругдал черлеринче кирип турар, олар ам шииттирип турар. А шынчы чуртталгаже суртаалдаары, эки үлегер чижекти көргүзери, спортче хандыктырары база улуг рольду ойнап турар. Ам профилактика ажылын чорутпайн турар деп Эрес Күнзен-оолович чугаалап турар. Мен бодаарымга, профилактика ажылы ажырбас, ам чоруп турар. Кайда-даа арага ишпеңер, эки спортче хандыкшыдыңар деп мындыг кыйгырыглар ам кайда-даа бар, социал четкилерде-даа бар. Ону мен ам чедер болгаш артар деп бодаар мен профилактика ажылын. А ынчалза-даа мээң саналым-биле кижизидилге бир-ле дугаарында өг-бүледен үнер ышкажыл. Айдемир Владимирович, бодалыңар кандыг ирги? Бир дугаарында бо чугааже мени чалааныңар дээштиң четтиргеним илередип тур-дур мен. Мен база ам бо назынга чедир ам база өске ниитилелдиң өске кижилери ышкаш, бо тыва ниитилелде болуп турар хамык багай чүүлдер, арагалаашкын, ол чүүлдерге дээш сагыжым аарып, сеткилим дүвүреп тур мен. Хана мээң бодум бо орустап чугаалаарга гражданская позиция. Ана иштики бодум бодалым-биле хамааты туружум культура деп сөс-биле хамаарыштырар ийик мен. Бо бир дугаарында ам чүге ол хамык арага, наркотик, ол чүүлдерниң хандыкшып турары, көвүдеп турары дээрге-ле чон эки чуртталгаже, эки чуртталга боорун бүзүревейн турар. Эки чуртталга чедип кээрин бүзүрел чок шей. Ийе, келир үеге бүзүрел чок болуп турар аан. Ам мында ам чылдагааннар хөй. Ам бир дугаарында бо Күнзен-ооловичиниң чугаалааны ышкаш институттар тургузар аан. Аныяк кижиге ам ол наркотик тыртпас, таакпы тыртпас, арагалавас дээр болза, ажылды кылып бээр аан, ажылдаар черни тургузуп бээр күрүнениң талазындан. Ооң соонда бодунуң ол билир, сонуургаар чүүлдерин сайзырадырынга шупту оруктарын тургузуп бээр аан. Ам аныяктар болза, ам бир дугаарында өг-бүле, бажың айтырыы. Ол бажың айтырыы, оода харын ам кандыг чүү-даа болза чурттаар бажың дора дизе, черле чурттаар бажыңга турар кылдыр аан дээн хевирлиг ышкаш. Ам бо бир дугаар базымы бо деп бодаар-дыр мен. Чоокта чаа-ла ындыг чугаа болдунмас турган ой. Апрель айдан эгелеп байдал өскерлип эгелээн. Ынчангаштың бир дугаар базымы бо деп, баштай ам бо чоннуң, чүү дээрге, активчи кижилери ынчаар чугаадан эгелеп, чугаалап, чүнү канчапса экил дээш чугаадан эгелээр. Оон соонда ам дужуп аптар бис бе, ап шыдавас бис бе дээрге, ам ийи дугаар айтырыг апаар. А мээң эң кол бодалым болза, ниитилелде Культура талазы-биле ындыг, чүү дээр, осуждение, буруу шагаар ындыг чыып турар. Шупту улуг улустар, чижээлээрге аймактың улуг кижилери, дуу шупту улуг аймактарның кижилери, ооң соонда бо авторитеттиг кижилер шупту ол чүвени анаа чугаа кырында эвес, буруу шагаар ужурлуг. Ол кончуг багай чүве-дир дээш, ооң соонда ийи дугаарында дээштиг боор дээрге наказание турар. Ам бо үеде болза, эрги үеде болза ам улустуң амыдыралы берге турган. Ооң соонда ам мээң бодалым-биле болза, чурум бирээзтерни бо тос эрии-биле киздип турган. Чааштың ол чер дээштиг болуп турар. Шыңгыырадыр болза эки чүве бе, канчаар, чүү деп бодаар силер? Ам бир дугаарында дем орустап чугаалаарга метод кнута и пряника. Оруктарны ажыдар, ооң соонда хоойлуну база шыңгыырадыр. Ында ону кижи бүрүзүнге дең боор кылдыр аан. Шупту улустар ол хоойлуга бүзүрээр кылдыр деп бодаар-дыр мен. Айдемир Владимирович, четтирдим. Эрги ёзу-биле араганы чүгле 40 хардан өрү улустар, назылыг улустар ижер турган. Ам ындыг ёзуну-даа кым-даа сагывайн турар. Ам чүге арагалаашкын Тывада эвээжевейн турар ирги? Силерниң бодалыңар кандыгыл? Бистиң Тывада арага садар шактарны база аңгылап каан, ол хиреде шуут бистер социал четкиде-даа көөр-дүр бис, Арбатта-даа көөр-дүр бис, шуут кара эңдере Арбатты долдур, ам бо чугаалаар болза, арагачылар, ам ажыы-биле бомжтар долдур олурган, долдур олуруп алган, ындыг кандыг-даа ындыг культуразы чок арткан аан улустуң. Ам арагалаашкын чүге эвээжевейн турар ирги? Бо кырында чугаалап турган улустарның чугаазын база колдуу шуптузун чугаалап турар улустар-дыр, ынчангаштың мен база оон үлежип турар мен. Ынчап кээрге арагалаашкын дээрге ам ана ажыы-биле чугаалаар, дем чугаалап турар ышкаш, последствиязы түңү болуп турар. А мооң бертинде чүнү кылбаан, чүнү кылыр ужурлуг бис дээштиң таптыг боданыр экен. Чижээлээрге бис ам бо чоннуң оолдары шимчээшкинин ол чүвени эгелепкеш, ында Айдемир Владимирович база ол черге дыка-ла идепкейлиг киржип турган чүве, ол чүвени таптыг сактыр, билир бис. Ында болган, 2017 чылда ол шимчээшкинни эгелеп тургаштың, бис көскү байдалдарын соксадыр дээш эгелепкен бис. Кайда садыгга чеде бээриңге, 100 акша, 150 акша дээштиң араганы, сураагаат араганы садып турган. Кайда садыгга. Ооң соонда даштыгаа кудумчу бүрүзүнде, бо двор бүрүзүнде кээрге, я үш-дөрт бөлүк арагалап орар, ында кускунап орар арагачылар турар. Ам колдуунда олар детский площадкалар олурар. Бичии уруглар аңаа ойнаар хамаан чок. Ол улуг акыларын, кырган-ачаларын, угбайларын коргуп, кыдыында маңнадып кедип турар. Чүге дээрге бичии уругларның ойнаар черинде арагалаан, дүкпүрген, коргуткан болуп турган. Ол улустар-ла кады-кады чугааны кылып эгелээривиске, сөөлүнде ол бичии байдал бичии чүгээртип эгелээн. Ол чүвени бис 2 чыл иштинде дыка-ла боттарывыстың үевис чарып, бо ажы-төлүвүстүң-даа үезин бодавайн, кежээнден ынчаар рейдилеп, хоорай Кызылды хынап, ынчаар кылаштап турган бис. Ол дээштиң байдал бичии чүгээртирин деп санаар мен. Канчаар чүгээртирин дээрге, 2016 чылда мында Аяс Майгы-ооловичтиң чугаалап турар ышкаш, ооң бертинде чылдарда өлүүшкүннер дыка хөй турган. 2016 чылда болза статистика аайы-биле 139 кижи өлүрген, сактырымга 139 чору, 130 хире кижи өлүрген. Ам чоннуң оолдары деп шимчээшкин эгелээриниң соонда 2017 чылдың түңү-биле, 2018 чылдың түңү-биле бир чылда өлүргени болза 80-90 кижи болуп турар. Ам элээр кижи кажан-даа өлүрбес чоп аан. Элээр кижи бижек тудуп алгаш, өске кижини кажан-даа шашпас, ыяп эзир кижи шанчар. Ооң соонда ол 2 хире чылды бис шуут кызып-кызып, даштын көскү чүвелерин соксадыр дээштиң кызып ажылдап каан бис эрлер-биле. Хөй-хөй эрлер бөлүнчүп алгаштың. Ооң соонда фонд президентских грантов деп турар черге бис ындыг заявка киирип каан бис. «Школа трезвости» деп турар проект киирген бис. Ол дээрге школачыларга элээр чоруктуң утказы болгаш элээр көрүш деп чүвени тайылбырлаар дээштиң ындыг грант тиилеп алган бис. Ол оларга лекцияларын база номчуп турдум, эш-өөрүм база номчуп турдувус. Ынчап кээрде бо бичии оолдарга амдыызында арага доңгую деп турар черже кирбээн, амзаваан, 8, 9, 10, 11 класс оолдарны, колдуунда уругларны киирбээн, чүге дээрге оолдарны чалааш лекциялар эрттирип турар бис. Чүге дээрге кыс уругларын, кыс улусту чалаптарга-ла, дораан залда азы доо конференц-залда, азы доо актовый залда ындыг, орустап болза, несерьёзный атмосфера тургустунуп кээр. Ам чүгле оолдарын чалааш, эрлер, бо бистиң чуртувустуң, келир үениң байдалы болгаштың, амгы үевистиң берге чуртталгазы бистиң холувуста, ынчангаштың бо хүнден эгелээш арага деп чүвени соксадыр-дыр. Силер арага деп чүвени амзаваан улустар силер, ынчангаштың арага деп чүвениң хоралы бо хире чүве-дир. Бисти шынап болза бо улуг бүдүн делегейде алкомафия ынчаар чиир деп барган. Бистиң чонувус база каш чок кижи арткан, ол чүвени ам амдан эгелээш кады шимчевес болза хей-дир дээштиң. Бо Кызылда шупту школаларга ындыг лекциялар номчаан бис. Дыка амыраар болуп турар ам. Чүге дээрге мен бичии турумда, чүге дээрге бо школага өөренип турумда, 95, 97 чылдарда болза, бистиң улуг акыларывыс келгеш, биске ындыг чүве чугаалап турарын сагынмас мен. Кым-даа ындыг чүве тайылбырлавайн турган, көргүспейн турган. Ам бо бис дуңмаларывыска ындыг чүве чугаалаарывыска, бисти дыка сонуургап, дыңнаксаар чор ийин. Бо дээрге бистиң улуг акыларывыс-тыр, биске ындыг чүве чугаалап турар. Ынчангаштың дыка дыңнаар аан. 80-90 хире хуу күрүнениң ажылы болгаш бүдүн бо чоннуң ажылын болза өзүп орар салгалдарже кылыр көрнүр болза экен. Ийе, ол ажылды аныяк өскенден эгелээр болза эки. Ийе, ону ам бо чугааладывыс, кижи болуру чажындан деп үлегер домак бар, ийе. Ам шын чугаалап тур силер, Ринат Чадамбаевич. Ийе, харын, то есть даштын бо ам көрүп турар чүвевис дээрге, доо Арбатта, доо даштын болуп турар чүвелер дээрге-ле 90 чылдарның, 2000 чылдарның түңүн көрүп турар бис ам. То есть ол поколение ам чидирип алган поколение деп болур. Доо ол Тожуда ындыг катазы дээр черге бомжтарын чыггаш, не апарып турган. Оон сөөлүнде ол айтырыг дуглаттына берген, болдунмайн барган болуп турар. Ам чаа бо Аяс Май-ооловичтиң база чугаалап турган ышкаш, ол Шагаан-Арыгда база Улуг-Хемге база ындыг чүвелер кылып шимчедип турган. Улгады берген поколениени өскертири дыка берге. Ынчангаштың бистиң шупту бар-чок күжүвүстү бо өзүп орар салгалдар-биле кылыр болза экен. Оон бир ындыг айтырыг бар ам. Кодекс чести мужчин деп адалган, ол дээрге ам эр кижиниң туружу дугайында, сагыш-сеткилиниң ындыг хоойлу-дүрүм документ үндүрүп каан бис ам. Ам ол хоойлу-дүрүм документ ана канчаар-даа чүве дээрге ханага астына берген турар. Бо-дур, тыва кижи мындыг болур дээштиң көргүзүп каан турар бис ам. Ам дээштиг кылдыр ону сайгарып турар улустар чок ам. Канчаар-даа кире бээриңге, кодекс чести мужчин бар-дыр, ийе, ам сагыш-сеткилинде чүү болуп турары билдинмес ам. Ону сайгарып турар улустар чок, ону шимчедип турар улустар чок. Ийе, бо адалар чөвүлели бар-дыр. Адалар чөвүлели дээрге ам бистиң хүндүлүг улуг улады берген, ийе, билип тур. Бо-даа болза, көрүңүс болза, улустарның ындыг чуртталгадан шылап кааны ол бе, азы бо келир үеге бүзүрели читкени ол бе, кандай чүл, ындыг күштүг амгы туруштуг ындыг энергиязы чок ам. Бо шупту эрлерин чыггаш, чаңгыс черге олургаш, бис ол зонага барып, зонаже киргеш, база эрлер-биле чугааны кылып турдувус. Чүге бо мындыг болуп турар дээштиң. Колдуунда ында кирген улустар 80-90 хуузу арага дээш кирген. Ынчангаштың бо мындыг саналдар бар-дыр. Ам бир дугаарында өзүп орар салгалдар-биле, ийи дугаарында бот-боттарывысты мегелешпейн, ам оода ол кодекс чести мужчин деп чүвени хүлээп алган чүве болза, чон аразынга таптыг шимчедип, ону көдүрүп, канчаар сайзырадырын, чон аразынга киирерин база шимчедир болза экен. Саазын кырында ол кодекс бар, а херек кырында бичии сайгарбайн турар шей бис. Ында хевээр азып каан турар, ол көңгүс шимчеттинмейн турар, ам ажылы база күүсеттинмейн турар деп болур. Ам бичии ажыл шуудай бээр боор деп бодаар кижи-дир мен, Ринат Чадамбаевич. Ол дээрге показуха деп чүве дийин. Ана, Алло. Имитация бурной деятельности. Чогум ол темазы дыка күштүг ам. Кодекс чести дээрге бистиң бо эр кижиниң, эр хиндиктиг улустарның туружу, келир үеже патриотчу деп сагыш-сеткилди бижип каан саазындан. А мооң дугайында бис чугаалажырда бо маайызын олургаштың, мен ана бо улустарның чугаазын дыңнап, ол саазын хоойлу-дүрүм дугайында кым чугаалаар ирги дээш, маназыннарың кым-даа чугаалавас. Чүге ам чугаалавайн турар? Чүге дээрге ол чүвениң күжү чок болуп турар, туружу чок болуп турар. Ол чүвени чон аразынга кииргештиң, эр кижи деп чүве мындыг боор ужурлуг, эр кижиниң чугаазы чаңгыс болур. Эрес Күнзен-оолович, бо Ринат Чадамбаевичтиң чугаалаан сөзүнге немей чугаалаар сөстериңер бар бе? Ийе, мен бо бичии арай Ринат Чаламаевичке бичии арай оппонировать кылып берип тур мен, чүге дизе бо мында будулуушкуннар бар болуп турар. Эр кижи мындыг, эр кижи ындыг болур дээрге, ол дээрге арай будулуушкун ам, психологтар болза ону ам инфантильность дээр. Чүге дизе бөгүнде ол чүүл база бир насилиениң база бир хевири болуп турар. Ол репродуктивный насилие дээр, ындыг насилиениң бир хевири. То есть бичиизинден эгелээштиң сен мындыг боор ужурлуг сен, сен мындыг боор ужурлуг сен дээрге-ле ол кижиге база ол психологический насилие болуп турар эр кижиге. Ынчап кээрге мен бодаарымга черле эр кижи бир дугаар очурда аас-кежиктиг турар ужурлуг. А ооң соонда артканы дээрге ам уже ол дээрге чүве-дир, инфантильность дээр ону. То есть перекладывание ответственности на других людей дээр. Оон ынчангаш мен бодаарымга бо чүүл арай ол сексизм дээр ону, өске черле болза сексизм дээр. Бөгүнде бистер ам черле ындыг ниитилел тургузуп турган соонда, сөөлгү үениң ол чүүл кайыын келген дээрге, эрги доо ниитилелден келген болуп турар. Ол традиционный форма, традиционный ниитилелден келген. Бөгүнде бистер тыва чон ам бо үш ниитилелди бо 100 чыл иштинде ажып бар чыдар болган соовустан, ындыг будулуушкуннар чедип кээп турар бисти бо ниитилеливистен. А бөгүнде бистиң ол будулуушкуннарывысты ажып чадап турувуста-ла, уже бо чаа поколение уже бо постиндустриальный ниитилелде кирип кээн болуп турар. Ынчангаштың эрги доо традиционный болгаштың индустриальный ниитилелдиң бо мында тезистери болгаштың ындыг ценностьтер дээрге чүү дээр, бо ындыг ол ценностьтери ажылдавас. Чүге дизе бо информационный ситуация база өске болуп турар. Информационный байдал база өске болуп турар. Өске чоннарның, өске улус билиглер база бедип турар. Кижи, кыс-даа, херээжен-даа кижиниң-даа, эр-даа кижиниң билиглери бедип турар. Ындыг байдалда кажан бистер дең эргелиг ниитилел тургузуп шыдавас болзувусса-ла, ол бо бистиң чаа поколениевис, чаа аныяктарывыс ол тааржыр, бодунга тааржыр ниитилелче чоруй баар. Ынчангаштың мен бодаарымга, бо мында бичии будулуушкуннар бар. Доо эр кижи мындыг боор ужурлуг, кыс кижи мындыг боор ужурлуг дээрге, ийе, чогум эрги традиционный семья ындыг чүве, ниитилел турда, ол чүүлдер шын турган. А бөгүнде бичии өске байдал. Ону арай чугаалаксап тур эдим. Харгат ыя. Ийе, Ринат Чадамбаевич. Эр кижи эрзиг болур деп мындыг тема бар. Силерге ам бо харын ынча күнзүн оозун чугаалап турар ышкаш, ол сексизм, суксизм деп мындыг сөстерни харын амгы үениң поколениези билир. Бистиң көрүжүвүс болза, эр кижи эрзиг боор деп. Канчаарга-даа ол оларда өзүп орар, бистиң чаа өзүп орар сагалдарывыс болза, хөй-хөйү адазы чок болуп турар. Чүге дээрге ам 10 кижини тургузуп каарывыста, ийи-үжү адазы бар боор аан. Чүге дээрге сурас-сарас, ажы-төлдүг улустар хөй болуп турар. Улуг акылары мурнунга туруп алгаштың, бис бо-дур бис, силерниң чаныңар-дыр бис, силерниң канчаар улаштыр орукту углап көргүзүп бээр бис дээштиң тайылбырлаарга, ол бичии уруглар, бичии оолдар бисти дыңнааш, дыка сонуургаар аан. Чүге дээрге эр кижиниң чугаазы четпейн турар аан. Ынчангаштың канчап-даа кээрге, улуг акылары болгаштың дуңмаларының аразына, то есть орустап болза, связь поколений нельзя терять. Канчап-даа кээрге, чүү дээрге, бичии кижи каяа углаар мен, чүнү углаар мен дээрге, амдыызында болза Инстаграм бар-дыр, доо ТикТок бар-дыр, ында хөй-хөй, чүү дээрге, подписчиктерлиг улустар бар, эр-кыс-даа билдинмес аан. То есть амгы өзүп орар поколениең үрелип турар аан, бо Инстаграм, бо интернет четки дээштиң. Ам канчаар шын орук, канчаар бүдүштүг улустар чүнү канчаар шимчедирил? Келир үевистиң сайзыралывыс, тыва дылывыс, тыва чонувус, тыва чаңчылывыс деп турар темалар чугаа чок аан. Ынчап кээрде бүдүн бо чонну, өзүп орар чонувусту бис яап углап баштаар болза эки аан. Ону баштавас болза, келир үевисти чидирип аар бис дээш, ол бүзүреп тур мен. Ам ынчап кээрде республикада чартык өг-бүлелер хөй болуп турар. Ол дээрге долу эвес өг-бүлелер-дир ийин але. Ынчангаш өг-бүлелерде эр кижиниң кижизидилгези эр кижиниң талазындан кижизидилге чок, чүге дизе ачазы чок азы чүгле даайлары барып харын чагып сургаар дээрден башка. Ооң соонда ам дем чугааладым, бо эр улустар хөй арагаже сундугуп турар, чарлып-чирлип турар өг-бүлезинден. Ынчап кээрде ажы-төлде ол адалары чок артып турар, социал өскүстер деп ону санаар бис, ынчаар чугаалаар бис. Четтирдим улуу-биле. Аяс Май-оолович, алиментти төлевейн турар адалар республикада база хөй. Оларның-биле ажылды ам билдингир-ле суд приставтары чорудар але. А эки тура-биле уругларын азыражыр кылдыр кыйгырыг салып, суртаал ажылы чорудары кандыг ирги? Мен бо бодумнуң бо коллегаларымдан эметпейн шуңа, мына бичии хөй эвес. Мээң бодалым-биле болза хана мында база шын бар, ында база шын бар. Ынчап кээрге адалары чок ажы-төл оолдар болза шын эвес кижизидиптер дээрге база шын эвес-тир ийин. Дайын сөөлүнде ада чуруттаайн соонда болза дыка хөй адалар база өлген овай. Өлген, ынчап кээрге оларның соонда адалар өлүп каарга, ол оолдар болза ындыг багай кем-херек үглештериг кылдыр өзүп келген деп шыдавас бис. Чүге дизе бир дугаарында болза бо кижи бүрүзү чугаалап турар-ла болза, аңгылап чугаалап турар. Үзүк-үзүк кылдыр чугаалап турар. Ынчап кээрге бир дугаарында национальный идеология деп чүве бар, чү дээрил, чоннарның болгаш бүдүн чурттуң дээн чектиг ол идеологиязы кандыг боорул. Идеологияны болза кылгаштың оон соонда ажылдап кээр болза эки деп. Ам болза мында оолдар, муңгарап чыдар кижилер, мындыг херээжен улустар мындыг боор дээрге, ол ам дээрге үзүк-үзүк адырлары-дыр. Ам болза кол чүве дээрге болза национал идеяны болза тургузуп алгаштың, ооң адаанга чыгартып алгаштың чоруур болза эки деп. Ол дээрге программалар, ол дээрге кижизидилге болгаш школалар, садиктер, оон соонда янзы-бүрүден бол социал ажылдар болза күштелдиишкин, оон соонда болза ниити болза институттарның болза сайзыралы дээн чектиг. Оон соонда тыва чаңчылдарны сайзырадыр, тыва дылды сайзырадыр. Ам бөгүнде болза бистер кандыг-даа улустарны көрүп турарга, боттарының ажы-төлү орус дыл кырында чугаалажыр. Орус дыл дээрге хана бир талазында эки-дир, ынчалза-даа бис боттарывыстың дылывысты утпас болза эки деп. Бир дугаарында ол шей, бистер ам, силер ам дем айтырыг салдыңар чоп, 40 хардан өрү арага ижер турган деп ам. Арага ижер турган дээр, амзаар турган дээр, ижер эвес, амзаар турган. Ынчап кээрге ол дээрге дөзү ол шей. Бир дугаарында бистер болза мону сайзырадыр болза эки деп. Тыва дылывыс, оон соонда бөгүнде болза школаларда болза тыва дылды канчалдыр болза өөредип турар. Шактары эвээш-ле ой. Билир-ле силер, шактары көңгүс эвээш. Ынчап кээрге тыва дылдың шактарын көвүдедир, а мону көвүдедирде чүү херек дээрге, база-ла болза федералдыг ол яамыже болза, өөредилге яамыже болза база дилегни киирер, негелдени тургузар, шактарын көвүдедир, оон соонда тыва башкыларның болза шалыңын көвүдедир болгаштың эки кылдыр, ол улустар болза эки чурттаар кылдыр, таптыг ындыг эки байдалга тургузар болза эки деп. Бис ам бодап турарымга, бис тывалар болза, амгы үениң тывалары болза, доо эрги ол болза үениң байдалындан болза арай хоорлу берген бис. Хоорлу берген бис. Ынчап кээрге чаа урукту төнчүзүнге чедир тып чадап турар бис. Ону болза маргинализм дээр, аны орустап чугаалаар болза. Ам бо силерниң болза бо чугаалап турар айтырыыңар-биле алиментилер төлевейн турар кижилерге хамаарыштыр кандыг хемчээл ап болур дээрге, ам оларны ам кеземче хоойлузунда ындыг статья бар аан чогум, ана чүүл дээр ол 157 дугаар чоор бе, ол алиментини болза төлевейн турар, шуут ындыг аан сагыштыг-ла төлевейн турар улустарны болза кемниг херекке онаап болур аан. Ынчалза-даа ында торгаал бар, оон соонда 1 чылга чедир сактырыңма хосталгазын казып шидип болур аан. Ам ол дээрге чүү-даа эвес шей. Ынчап кээрге херектерин ам чеже-даа оттурар болзуңарза, оттурар болза, ам дөмей ол болза ол кеземче херектерин оттургаш, улустарны болза шиидип, торгаарга-даа болза, ол улуг бо нарын айтырыгны болза шиитпирлеп шыдавас дейн. Ынчап кээрге оларны ам кыйгырар дээрге ам канчаар кыйгырар? Бир дугаарында болза кижилер ам ону төлээрде кижиге акша херек болгай ындыг, акша херек апаар. Акшаны алыр апаар. Ам акша алыр дээрге чүл дээрге, бир дугаарында болза уже ажыл-олутка турар ужурлуг аан. Доктаамал ажылдаар ужурлуг. Ынчап кээрге ажыл чокта, көрүңер даан, ам ол ам 70 хире хуу кижи болза ам ажыл чок улустар-дыр, көрден кем-херек үлегер турар улустарның аразында. Ол улустар болза ам акшаны кайыын ап аар? Бис ону төлээр болза, ол кижи болза база-ла оорлаар, база-ла үптээр апаар шей. Ынчап кээрге бир дугаарында ам күрүне деңнелинден бирээзи ону эгелеп албас болзувусса, ам ол айтырыг шиитпирлээри дыка берге-дир ийин. Ам ана профилактика ажыл чорбайн турар дээрге, ол база шын эвес айтырыг. Ам ол профилактика ажылын шыдаар шаанда-ла кылып турар. Хөөкүйлер, бо хүнде болза башкылар бар. Башкылар, хөөкүйлер ам болза ол шак ындыг ажы-төл-биле болза ажылдап турар башкылар. Олар ам школада база башкылап турар. Оларның болза шалыңы болза 20 хире муң акшаны албышаан, оон соонда келгештиң оларның бажыңнарын кезип, ол хамык өөренмейн турар оолдарны дилеп, оларны болза сургап, оларны болза школаже эгидип, оларны болза ада-иези чугааны кылып, ажылды кылып турар. Ынчап кээрге бир эвес ам башкылардан, ам чүге башкылар ол ажылды кылыр болза, ам кандыг-даа түңнел болбас-тыр ийин. Ынчап кээрге күрүнеден дээрден оон бээр болза эки. Оон ам Ренат Чынданбаевичиниң чугаалап турарын алыр болза ам, улустар ам, улустар ам ижип чораан улустар-дыр, улустарны ам бис эгидип шыдавас бис, улустар ам болур болза болзун, ам канчалзын дээрге ол база шын эвес ам. Олар дээрге ниитилелдиң кижилери шээй дөмей-дир. Ол дем-не ол оолдарның, уругларның база ада-иези-дир. Ада-иези, оларны база бис эгидер апаар бис. Дем ол Тожу кожуунга шак мындыг чоок чугаалап, төп турган, ийе. Ол төптү болза, ынчангы ол үеде болза, дем күш-ажылдың болза сайыды турган. Ол дарга болза, ол каяа бо чоокка, кайы бо төп кожуунга турган, ол болза төптү алгаштың, Тожу кожуун чорудупкан. Ам болза ол төпче болза бомжтар чорудар деп мындыг сорулгалыг турган. Ынчап кээрге ол төпче болза 3 чыл дургузунда 90 ажыг хире миллион акша чарыпкан турган. Ам ынчап кээрге бомжтарны ол-даа чедирер мындыг байдал чок турган. Канчалдыр оларны чедирер? Бир дугаарында моон ап алгаштың Тожуга чедир, Тоора-Хемге чедир сөөртүр, Тоора-Хемден алгаштың улаштыр тайгаже үнер. Шын эвес көңгүс шиитпир турганындан болза, ол айтырыгны мээң бодум база ындыг дилегни болза киирген турган чүве. Ол реабилитационный центрни болза, оон болза эгиткеш болза, бот-даа болза, Тываның төвүнге болза, шак мындыг болза төптү кайдар болза эки. Ол улустарны болза бир талазында чүге ол улустарны болза ашкарык чемгереринде эвес, оларны болза эмчи дузазы-биле эмнээр, психологтар херек, улаштыр ол кижини болза реабилитация эрттирир, катап болза ол кижини болза ажылга өөредир, эртем-билии бар бе, чок бе, эртем-билии болза бар-чогун, бир эвес чок чүве болза, эртем-билиг болза бергештиң болза, ажылчын олуттарже болза киирер, мында болза улуг болза предприятиелер бар-дыр. Ол предприятиелер база социалдыг болза, ындыг харыысалгалыг боор ужурлуг аан. Чүге дээрге бо болза, бо даг уургайлары болза, дыка хөй болза, инвестиционный болза проектилер ажылдап турар, миллиард-миллиард акшалардан болза кирип турар. 360 миллиард акша болза, бо сөөлгү чылдарда болза киирген болуп турар. Ол даг уургай ол бүдүрүлге черлеринче. Ынчап кээрге болза, ол черлерге болза ажылче киирер, шиитпирлеп чорааштың хосталып кээн улустарны база улустарны ажылче киирер, ол улустар-биле болза соглашение тургузар, керээ тургузар, ол улустуң социалдыг болза харыысалгазын болза күштелдирер болза эки-дир. Ону кым күштелдирип болур дээрге, база-ла күрүне, депутаттар, комиссия тургускаш болза, ол болза улустар болза инвестиционный соглашениени, керээни болза күүсетип турар бе, күүсетпейн турар бе деп айтырыгны көдүрер болза эки-дир. Оон аңгыда дем ол арагага демисел дээр болза, ол, ийе, чоннуң оолдары база анаа черге тыптып келбээн, ол оолдар бис мону кылып аар бис дээштиң база туруп келбээн. Ынчап кээрге болза, ол болза улуг деткимчени болза база ооң мурнунда, ол болза мурнунда Чазак даргазы болза ол айтырыгны чогум көдүргени шын. Ол Чазак даргазының болза идеязы болгаш ол дарганың болза берген даалгазы-ла болза, ол болза ниитилел болза ажылдап турган шак мындыг чүве. Бир шынын чугаалаар болза, шак мындыг. Ынчап кээрге чүгле ол талазы-биле ажылдаары болдунмас-тыр ийин. Ынчап кээрге шупту талазын көөр болза эки. Оон бир аңгыда болза дем арага бар шиген. Хоойлунуң база чедимче чогу бир талазында. Хоойлу чүге чедимче чок дээрге, бо хүнде бар шиген бисти болза улустар болза колдук кезии водка ишпейн турар ийин. Водка деп турар, спирт арага, холумактыг арага ишпейн турар. Колдук кезии ижип турар арагазы болза пиво ижип турар. Пиволарны ишкештиң, ону болза ижип алгаштың, оон болза кемни херек үгеп турар. А пиволарга хамаарыштыр болза, алыр чүве болза, пивога хамаарыштыр хоойлуну болза шыңгырыдыр, пиво саткан дээштиң, сени болза кандыг-даа торгаалга болза онаап шыдавас сен. Чүгле болза пиво хоралыг бүдүмелдерлиг болза, азы чок болза, пивога хамаарыштыр документилер чок болза, ынчан ол кижини болза онаап болур, харыысалгага онаап болур. А мында болза пивону болза шуут КамАЗ-КамАЗ-да сөөртүп турар, чон болза ону болза саткаштың, ишкеш, хораннанып, кемни херектиг болза үгеп турар. Ам ол болза, ол базалардан болза садыгжылар бар шиген, бо суурларда, кожууннарда садыгжылар келгештиң, кандыг-даа документи чокка ана садып алгаштың, боттарынга чедип кээп садып турар. Ам оларны анаа ынчалдыр хоойлу ёзугаар, практика ёзугаар алыр болза, шак ол пивону доон эккээрде болза база чөпшээрел херек, база документилер херек, база болза районнарже сөөртүп турар ол сайгарлыкчылар база документилерин ап алгаш турар ужурлуг. Ынчап кээрге ону хынай бээр, ол пиволарда кандыг документ чок боор чүве. Чаа, четтирдим. Бизнестиң социал харыысалгазын күштелдирер деп, ийе, база шын чугаалап тур силер. Айдемир Владимирович, ийе, ынчаар харын ам бо эр чонувус дыка арагаже сундугуп турар-дыр. Ам бо Ринат Чадамбаевичиниң чугаалап турганы ышкаш, аныяк өскен-биле кол ажылды угландырар болза эки деп чугаалап турар. Ам бо улусчу чаңчылдар-биле кижизидилге ажылы чоруп турар бе Тывада, кандыг бодалдыг силер? Мээң көөрүмге, чогум ажырбас хире чоруп турар-дыр. Мээң бодалым болза, ол «Чоннуң оолдары» деп ол бөлүк эгезинде харын эгелеп турда, аңаа киржип турган мен. Ол шын, ол үеде Калмыкияга тургаштың-на, чогум ол Вайберде ол группага турган мен. Ынчангаш эгезинден тура киржип турган мен. Бир дугаар кандыг эгелээшкин, дыка ындыг арыг эгелээшкинниг чоруп турган. Мында хөй оолдар, ындыг хөй киржикчилиг ындыг группа тургускаш, киржикчилери хөй, шупту ажык чугааланып турган эгезинде. Оон ам чүге ам бо үеде киришпейн барган дээрге, аар ам хөй чазактан киржикчилер, кижилер кире эгелээн. Ам чазак дээрге-ле багай деп чүге ындыг көрүштүг дээр болза, ол улустар хостуг, хостугга бербейн турган. Мээң көрүжүм-биле, ындыг хостуг сайзырал, улусту аңгылап, ол бо бистиң, өске улустуң дээштиң. Ындыг формально ындыг чугаазын, декларация ындыг боор, ындыг боор дээш чугааны кылып турар. Ам шынза иштики мотивтери өске деп бодаар мен. Хууда хуу сонуургалдыг, ынчангаш мен ол ажылга бүзүревес. Ол үеде ам үе утка берге турган, чүү дидиң, ол ындыгже чугааладың, боже чугааладың дээш улусту сүрүп, чөлеп турган, кызагдап турган. Ынчангаштың оон чайгаар-ла ол бөлүк иштинде чугаа ындыг улустар база ытташпас апаар. Ынчан хостуг ол чазак оолдары, чазак оолдары кирип кээн. Ана ажыы-биле чугаалаар болза. Ынчангаштың ол бөлүк анаа ындыг формально талазынче холбажы берген болуп турар шей. Ийе, политика-биле холбажы берген, анаа ындыг ол бөлүк чаар чазак оолдар тудуп алган. Ынчаарга бо честь, кодекс чести мужчин дээрге база чөпшээрешпес кижи-дир мен. Чүге ындыг чүве тыптып кээн? Бистең ооң мурнунда тываларга ындыг чүве турбаан чүве, арын-нүүрлүг боор деп ындыг чүве турбаан чүве, анаа-ла хей-хенертен ындыг чүве тыптып кээн. Турган шей. Бистер муң каш чыл төөгүлүг, төөгүвүс 1000 чыл, 100 чыл ооң мурнунда төөгүлүг кижилерни ынчаар боор, мындыг эр кижи мындыг боор дээш шупту чаңчылдар шупту бар шей. Ам анаа-ла хей бо үеде оттуп кээн эвес. Ол шупту чүве төөгүвүс үстү бергенинден болуп турар аан. Ол ам чүге үстү берген дээрге, репрессия деп бодаар-дыр мен. Чүге дизе 30 чылдарда бистерни күш-биле адып боолаарының кырынга кээштиң хамык чаңчылдарывысты үзүп, арагага өөредип, ам бичии геноцид деп боор аан. Тоже ону ужут хоругдуп, ам эң ал ажыктыг институттар аан, хүрээ, хүрээ-хиит, ол өгбелерни, чүдүлге, чүдүлге, ооң соонда бо төрел аймак иштинде харылзааларны база үреп турган, кады төрээннерниң шуптузун аңгы-аңгы аттар-биле адап, ол тыва чоннуң иштинде ол харылзааны ырадып турган. Ам-даа ол чоп байдал хевээр, ам ынчангаштың бо үеде бис ол инерцияда хевээр чурттап чоруур бис. Ам ол ам чүү болган дээштиң, ол чүге ындыг чүве болган дээш, 91 чылда-ла бо хостуг эрге чагырга туруп кээн соонда ындыг чугаа кылыр турган, мээң бодалым-биле. Ол үени ындыг частырыглар турган, ам дедир ол эрги чаңчылдар-биле чурттаалыңар, ындыг орук дээштиң. Ам чаңчыл дээрге чүү дээрге, мен ол чаа страницамга постну бижип тур мен. Бо ниитилелдиң дүрзү-хевири аан, ниитилелди тудуп турар чаңчылдар, ооң соонда хоойлу. Ол чүве чокта чон-дур, ниитилел турбас аан, тыва чон. Ам иштики сарыг шажында болза, чеже ындыг эки чүвелер чугаалап чорза, иштики мотивтен утка хамааржыр аан. Кылып турар чүүлү көңгүс өскерлип турар болза, кижи ам билип кааптар, дөмей көрүп турар-ла. Ожун ындыг чаагай чүвелер чугаалап турза-даа, кылып турар чүвези ол дүүшпейн турар болза, бүзүревес аан. Ынчангаш ам хөй чүве чогаатпайн, анаа ол чаңчылдарже эглирин чаар күзээр кижи-дир мен. Шупту ол наркотик, чүү-хөө дээрге, чарлыыр дээрге шупту чаңгыс чүве чогувустан шей, чаңчылдан ырай бергенивистен аан. Дөзү ында болуп турар аан. Бир эвес бичиизинден тура кижини ынчаар шын кылдыр кижизидип аан, чаңчылдарга кижизидип, ооң соонда ол, ооң соонда буруу шавар чүүл база күштүг боор ужурлуг аан. Дуу ада-ие, ниитилелден ам база кым-кым бис бот-боттарывыстан ырай берген бис аан. Владимир Владимирович, четтирдим. Ийе, Эрес Күнзенович, немелделиг силер бе? Ийе. Мен бо Аяс Майловичтиң чугаалаан чүүлдеринге чамдык бичии немелделер киириксеп тур ийин мен. Профилактика ажылын чогум башкылар кылбас ужурлуг аан. Профилактика ажылын, башкы кижиниң кылыр ажылы дээрге чүгле башкылаар. А профилактика ажылы дээрге ниитилел кылыр ужурлуг аан. Ниитилел дээрге телевидение, общественный организациялар дээн кылдыр улустар кылыр ужурлуг аан. А именно ол передачалар турар ужурлуг аан. Ол өске кижиниң бодун канчаандыр алдынып билирин, өске кижини канчаандыр эргелерин хоругдавас дээн кылдыр телевизорга постоянно ындыг передачалар көргүскен турар ужурлуг аан. Солун-сеткүүл чүүлдерге. И ооң соонда маргинальность дугайында чугаалап турду. Маргинальность дээрге мен бодаарымга бичии арай соора чугаалап тур. Бо дээрге именно ол домзактан үнүп кээн улустарга ниитилелче кирип шыдавайн барганын маргинальность дээр. Ынчангаштың маргинальность дээрге-ле ол именно ол домзактан үнүп кээштиң ниитилелче кирип ажыл тыппайн турар дээрге-ле ол дугайында термин чүве ийин. Ынчап кээрге ол терминнерни бичии подменазын кылбас болза эки. Ынчангаштың мен бодаарымга ооң соонда бо чүл дээрге мөгениң чугаалааны болза, Владимир Владимировичтиң чугаалааны болза, бо мен ыксып турар бүзүрел дээр. Ол бүзүрелди, бот-боттарывыска бүзүрел. Ол бүзүрелди эгидип аар болза эки. Ынчангаштың ол бүзүрелди эгидип аар институттар херек. И ол ынчангаштың ол институттар кандыг дээрге-ле шын соңгулда дээн кылдыр, ол шын суд, шын профсоюз дээн кылдыр чүүлдер шупту ажылдап турар ужурлуг аан. Ол ынчан бистер ана ниитилел дугуржуп аар. И ооң соонда кезээде специалисттерниң чугаалап турарын дыңнаар болза эки. Бис боттарывыс таап бодавас болза эки. Специалисттер бар шей, ол дугайында таап шыдаптар, бо чүүлдү сайгарып шыдаптар улустар бар шей. Ол специалисттерниң мнениезин дыңнаар болза эки. Ам ана боттарывыс таап бодап алгаш, шын эвес шиитпирлер хүлээп аар болза, база меге апаар деп бодаар чордум. Ынчангаштың черле бир дугаар очурда специалисттерни дыңнаар болза эки боор деп бодаар чордум. Мен дем немеп бешиме, бо дөрес очну маргинальность дээрге мен ниитизи-биле чугаалап тур мен. Ам профилактика дээрге башкылар профилактика кылбас дээрге мен башкыларны профилактика кылыр ужурлуг дивейн тур мен. Бо үеде болза байдал мынчалдыр тургустунуп кээн деп ол байдалды чугаалап тур мен. То есть назы четпес оолдар-биле болза колдуу кезии ажылдап турар башкылар боор деп. Ам бир эвес хоойлу ёзугаар алыр болза, система бар. Профилактика кежигүннери кымнар деп. Ол дээрге күрүнеден баштаан. Күрүне, ниитилел, ниитилел шупту база болбас. Ниитилелде ам аңгы институттар бар. Ооң соонда ам янзы-бүрү органнар, эрге-хоойлу органнары болгаш ооң профилактикаже болза КДН системазында, ооң соонда ажылдап турар ам колдуу кезии дем назы четпестер комиссиязында турар улустар кежигүннери дээрге башкылар, эмчилер боор чүве. Ынчап бээр ол улустар автоматически профилактика кежигүннери апаар. Ынчап бээрге мен ону чугаалап турар чүүлүм дээрге-ле ам ол ниити байдал болза, ында профилактика кежигүннери дээрге дыка хөй. Ону ам санаар болза, ам хөй-дүр ийин. Оларның иштинде болза ам башкылар кирип турар, если башкылар ол система комиссияның кежигүннеринче санынче кирип турар болза. Ам бо үеде байдалдар болза, мен чугаалап турарым болза, башкылар болза школага башкылавышаан, ынчап бээрге ол назы четпес уруглар-биле ажылдап турар. Ол шын эвес байдал-дыр деп чүнү чугаалап тур ийин мен. Башкылар ол талазы-биле дыка улуг ажылды чорудуп турар, ону шупту ада. Ам салымын көрүңер даан, башкыларның 20 000 акша ап турар улустуң районнарда болза, ам колдуу кезии негээр кижи дээрге-ле хөөкүйлер, башкылардан негээр. А на самом деле мында болза бүдүн система бар ийин. Профилактика, то есть правонарушений и особенно там безнадзорности, правонарушений несовершеннолетних деп бир хоойлу бар. Ооң иштинде болза системада дыка хөй янзы-бүрү адырлар болза, салбырлар бар, кижилер бар, организациялар бар. Ынчап бээрге оларның иштинде болза башкылар ам кирип турар чүве дээрге-ле комиссияның кежигүнү болза кирип турар. Ийе, четтирдим, ам бо башкыларывыс дүн-хүн чок дээш, дүн-хүн чок ол өөреникчилер дээш ажылдап турарын шуптузу билир бис. Каникулдар, дыштанылгалар-даа үезинде ол Viber группаларында бижип турар, ажы-төлүңер көрүңер, чанды бе, кым бажыңында, бээр отчёттап бижиңер дээш, ол ажылды база ам шупту башкылар чорудуп турар чүве ийин. Ам хөөкүйлер ам профилактика дээш база кызып турар. Ринат Чадамбаевич, ам бо хүндүлүг киржикчилеривис, дамчыдылгавыс дооступ тургаш, минут арткан, бичии кыска-кысказы-биле ындыг эр хиндиктиг чонуңарга кыйгырыгдан салыптар силер бе? Ринат Чадамбаевичтен эгелевейн бе? Четтирдим. Бөгүн бисти чалааныңар дээш улуу-биле четтирдим. Бо дээрге дыка-ла чидиг болгаш дыка-ла нарын, Тываның келир үезинге байдалдыг айтырыг-дыр. Ынчан бо Аяс Майловичтиң чугаалап турганы ышкаш, ында маргыш тургузуп турар дээш эвес, шын канчаар угланыышкын-биле шимчээрил, канчаарыл дээш сүмележип чедип кээн-дир. Ынчангаштың ол ынчаар бисти чалааныңар дээш улуу-биле четтирдим. Катап база чугаалаксап турар чүвем дээрге, бир-ле дугаарында өзүп орар салгалдар-ла ажылды кылыр ужурлуг бис. Тыва чонувустуң, чуртувустуң дылын, чаңчылдарын школадан бээр өзүп орар чаңчылдар, өзүп орар салгалдар-ла ынчаар сайзырадып кылыр, ажылдаар апаар бис. Чүге дээрге ону кылбас болза, амгы үениң бүдүн делегейде дыка дүрген сайзырааны-биле болза, бистиң бүдүн делегейде чүдер бо хамык шын эвес кел чыдар байдалдар бистиң чонувусту читпес кылдыр. Оон харын чаңгыс бо Аяс Майгыловичиге саналдырып каар чүвем дээрге, март 22-де 2017 чылда болза бис чоннуң оолдары шимчээшкини болза Тыва төпке чыглып кээн бис. Мында кандыг-даа ол чазактың доктаалы азы кымның доктаалы дээш чыглып кээн эвес. Ак-Довуракта ийи кыс кижи бүдүн өг-бүлени чок кылып каары, ооң соонда бичии болганда, бир ай чедер-четпес болганда бис чыглып кээн бис. Чүге Тывада ындыг байдал бергедей берген дээштиң. Ынчангаш мында кандыг-даа доктаал турбаан, мону немеп каарын. Ынчангаш бөгүн чугаалааныңар дээш улуу четтирдим мен. Ринат Чадамбаевич, силерге база улуу-биле четтирдивис. Дараазында Айдемир Владимирович, силерге сөс, бо дамчыдылгавыс түңнеп тур бис. Ынчаарга бо хүн бо чугаавыс үре-түңнелдиг болзун, ам черле бир-эки чүүлге бо ниитилелдиң аңгы-аңгы күштери, кижилери, күзелдеривис мөөңнешкеш, база бир бо Майлы-ооловичтиң чугаалааны ышкаш бир угланыышкынга чедип кээр боор бис. Черле ам чугаа дамчыштыр ындыг шынга чедип кээр деп ындыг чүве бар. Ынчангаш кымга-даа ындыг, мен база ам чүдээрге оппонент дээш эвес, шынга кээр дээш база бо чугаада киржип тур мен. Ынчангаштың бо чүдээр эки үре-түңнелдиг боорун ынчаар күзээр-ле-дир мен. Чугаавыс ажыктыг боор, чонга ажыктыг боорун. Айдемир Владимирович, четтирдивис улуу-биле силерниң киришкениңер дээштиң, база силерниң санал-оналыңар база солун болду. Эрес Күнзен-оолович, силерге сөс. Мени база ынаар бо мындыг солун чугааже чалааныңар дээш база четтирип тур мен. Черле ынаа бо Тываның аарып, Тыва дээштиң аарып чоруур ындыг оолдар бар-дыр, ындыг хамаатылар бар деп, ындыг улус бар деп, ындыг солун чүве-дир. Оон черле шупту кижи бүрүзү аарып чоруур-ла болдуң, черин чурту дээштиң. Ынчангаштың кижи черле киштеп чорааштың, чүү дээрге, аът каш киштеп чорааш, кижи чугаалажып чорааштың хынажар деп ындыг чүве бар-ла. Ынчангаш бис бо чүүлдү черле кандыг-даа адам боду плюрализм черле турар болза экен. Аңгы-аңгы черлер, мнениелер, аңгы-аңгы бодалдар турар болза экен, ол бодалдарны бот-боттарывыстың аразында ажык чугаалажып тургаштың, эки түңнелге чедип кээрин мен деп бүзүрээр мен. Аяс Май-оолович, силерге түңнел сөс. Улуу-биле четтирдим бо коллегаларымга база. Ам чек бээрге, ам дыка ындыг нарын айтырыг-дыр ийин. Ону айтырыгны ам чаңгыс бо чүү дээр чүвел, шак мындыг ол ужуражылгага шиитпирлээри дыка берге-даа, болдунмас айтырыг-дыр ийин. Ам чек бээрге мээң чугаалаксап турар чүвем чүл дээрге, кол чүл дээрге ам бис чазак дээштиң, ниитилел дээш аңгылавас болза эки-дир. Кол чүл дээрге бис ам чазак болза, чазактың холунда болза инструментилер бар, эрге-чарга бар аан. Ам чек бээрге ниитилел дээрге сайзыраар ужурлуг. Дем ол Ринат Чадамбаевични болза ханам чазак доктаалы болза бистиң организациявыс тургускан дээр чок. Чазак киришпес ужурлуг бота. Доктаал ойнан чугаалап алдым. Ынчап кээрге кол чүл дээрге бир эвес ниитилел, хөй ниитилел, ол институттар болза сайзыраар болза, ооң соонда чазак ынаа киришпес болза, ооң соонда кады болза, деңге ажылдаар болза, бистиң черле ниитилелде, чуртувуста болза өскерлиишкиннер, эки өскерлиишкиннер болу бээр деп санаар мен. Ынчангаштың институттарның болза сайзыраары болза эң кол болза базым болгаш эң кол болза шиитпир деп санап турар мен. Чүге дизе ниитилел сайзыраар болза-ла, ниитилелдиң болза угааны бедик, эртеми бедик, культуразы бедик боор. Ынчап кээрге болза мээң күзелим бо-дур. Ынчап кээрге ниитилелди болза эки сайзырадылыңар, а ниитилелди сайзырадыр дээш чүгле сайзырап туруп бээр эвес. Кижи бүрүзү отта киржилгези улуг болгаштың болза, именно кады чугаалажыышкын-биле, эвилелдээшкин-биле болза бис байдалды өскертип болур бис. Четтирдим, хүндүлүг аалчыларывыс, бөгүнгү төгерик столга чугаалашканывыс дээштиң. Бо бистиң ажык чугаавыс черле бир түңнелге чедирер боор деп идегээр кижи-дир мен. Ажыл-ижиңерге ам-даа улуг-улуг, хөй-хөй чедиишкиннерни күзээр-дир мен. Байырлыг, четтирдим. Көрүкчүлерге бөгүнгү темага сайгарышкан айтырыгларывыс солун болгаш чедимчелиг болган боор деп идегеп тур мен. Силерге база кичээнгейиңер дээш улуу-биле четтирдивис. Ужурашкыже, байырлыг.